Apakah kalian tahu, kerbau memiliki tubuh yang besar dan kuat, kulit tebal dan keras. Ciri khasnya tanduk yang melengkung ke belakang, memberikan penampilan mengesankan. Hewan kerbau dikenal sebagai hewan sosial yang cenderung hidup dalam kelompok. Mereka sering membentuk ikatan dengan sesama kerbau, yang dapat membantu melindungi dari predator. Kerbau telah lama dimanfaatkan sebagai hewan pekerja dalam pertanian tradisional di berbagai negara. Mereka digunakan untuk membajak sawah atau membantu mengangkut beban berat, menunjukkan kekuatan dan daya tahan yang luar biasa. Meskipun kerbau biasanya diasosiasikan dengan daerah tropis, mereka dapat ditemukan di berbagai habitat seperti hutan, dataran rendah, atau bahkan di pegunungan. Anjing air, salah satu jenis kerbau, bahkan dapat hidup di air dan lumpur.